Toute ma longue nuit déjà s'est écoulée, pressée dans mes doigts sa main toujours gelée, à rappeler 20 fois le sang et la chaleur, à la plante des pieds réchauffée sur mon cœur, à retenir la biche à côté sur sa mousse, pour que de son duvet la tiadeur saine et douce, en se communiquant de plus près corps à corps, ranima par degrés ses membres demi-morts. Mouillée d'un peu d'eau par la flamme attiédie, sa tête ensanglantée ou sa tempe engourdie, à voir vers le matin son souffle sommeiller, à retenir le mien de peur de l'éveiller. Puis, quand l'accablement qui succède au délire, son haleine égale à la fin s'est fait lire, j'ai saisi par instinct ce moment de repos pour essuyer le sang qui durcit ses cailloux. J'ai déchiré la toile, et de ses découpures, arraché fil à fil le duvet des blessures. Séparant les anneaux de cheveux, j'ai lavé son front entre mes bras mollement soulevés. De son flanc déchiré, j'ai d'une large bande fermé, sous un lin pur, la blessure plus grande, et déposé le corps doucement recouché. Tout tremblant, comme si ma main avait touché, un enfant endormi retourné dans ses langes, ou comme un vil mortel qui toucherait des anges.